Sementara itu di suatu dimensi yang lain. Nih. Halo. Gimana? Lihat minta video. Berlama-lama kemudian. Gak ada orang. Tante ya benghar sih kan aja. Mantap ya makanan kita ini. Oh no! Joget-joget lagi. Orang begal ya. Aduh, mana kia kenyangan. Hei, Aduh, iya naon. coba Akang, nyuhun kena ada duit. aduh, Bro. ada ayah encis mah ayah ke iya dan nanti Seraket. anak encis. Cepet, Iya, ayah ke emas we lah. kajian. Ayo kajian. Anjing beli bakso. Tanya. Ayo kena. Itu ayah. Buru, Ayah HP. digorok pokoknya. HP. Kajian anjing beli bakso. Entos tak ayah deui. Ieu mah bedak. Lagi candak bedak mangga. Kajian yang indung aing. Entos satunya. Ya tuh. Aduh, tolong. Aduh, tolong. Tolong ya. Akang. Tolong. Mana suaranya ya? Iya neng di Jamret. Mana suaranya ya? Tolong atuh Akang. Aduh. Di suaranya ya? Akang. Itu. Tolong Akang. Aduh, tolong. Wes. Akang, entas jauh Kang. Kang pilih Kang. Geus. Gua lupa kali. Akang. Benang kuai. Entas Kang, jauh udah Di panggang kuai mata maling. Gede, Mas Neng mau pakai iya di Neng. mana? Gede. Ayo tas weh. Aduh, dengan capeknya Kangnya. Tete naon neng? Tete naon neng? Aduh. Siapa neng? Nuhun ya Kang. Neng. Kan mata ke ulah sok ka sawah wae neng. Jeung saha sih? Terus kajeun Mas maloba di imah ge masih aya kene neng mah. Lain eta sing ditanyakeun ku emak. Kajeun. Moal nu penting mah aya Akang. Pembela neng. Aduh. Meni deui meni Kang dikasih. Anjing aing apes. Maling teh lah. Aing moal kabeli beas-beas acan ieu anak aing. Aduh, mana hayang baso aing ladang maling teh. Aing rek maling deui ye isukan lah. Sok aing dipaling ieu. Aduh, apes pisan aing ieu.